Jarum Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga. Ya jan kaw na, jahku lang na, KBC Ramma Shawa Chyum Sharin Hpawng kaba hte seng nna ndau shana dat ga ai. Htaw matoi shingra bung kaw na, yu hkrat wa ai an nau ni, matoi hturum sai ga shaga, Karai jaw da htum hkring laili laika hte, shanglawt mungdan anhte lu sai. Jahku lang na KBC Ramma Sharin Hpawng kaba hpe, 2020 ning March shata 31 ya kaw na April shata 6 laman, Mamaw Ginwang Muse Buga hta galaw na matu hkyen da saga ai. Ndai jahku lang na KBC Ramma Chyum Sharin Hpawng kaba ga baw gaw, Ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, ngu ai re. Ndai sharin hpawng ga baw hta mahta let, dai ni na Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a masa hta hkan nna, Chyum masa, mung masa, sut masa, hpaji masa, amyu sha lam yan ni hpe, Rev. Doctor Hkalam Samson, KBC Ninghpawm, Rev. Hpaw Yawng Tum Mai, KBC Amu Madu, Doctor Layang Seng Ja, Sara Num Dabang Esther Hkawn Nu, Rev. Lagai Zau Nan, Rev. Zinghkang Kam Htum, Rev. Doctor Marip Larip ni hte kaga sara sara num kaba ni kaw nna sharin ya mat wa na re. Ndai jahku lang na KBC Ramma Sharin Hpawng kaba hta, U23 Lagaw Din Ginsup Shingjawng Lamang, Num Ta Din Shingjawng Lamang, Sharin Hpawng ga baw Ga Hkrang Shingjawng Lamang, Photo Documentary Shingjawng Lamang ni hpe e galaw sa mat wa na re. Lasan lamang ni hku na KTC Kutkai Music Concert, Balen shaning ni a kamung ningya, Pop and Rock Show ni hpe e galaw sa mat wa na re. Rai tim, Satan zingri ai kata, anhte myu ni tsin-yam hkru nga, nang shwe nang sha sak hkrung wuhpung ni garan nga, manaw shadung mu ya ten hkrap ngu hkrap ngoi hpring, Kachin myu e myit dum ra. Yehowa a dawng hkaw hpe sharawt, myit hkrum myit ra majan ba de rawt, anhte kyang hpung matu shi woi awn rawt nna, awng madang dip na, shanglawt mungdan, shanglawt ai lu, dai na myit hkrum lam ra nga. Madu hta e myit hkrum nga jang, shanglawt mungdan bai lu na. Tsawra hkungga ai KBC Ramma Shawa ni, ndai jahku lang na, KBC Ramma Shawa Chyum Sharin Hpawng hta manau nau ai lam mung nga na re. Ndai hta yawng shang lawm lu hkra shajin sa wa ga. Shanglawt mungdan, shanglawt ai myu, dai na myit hkrum lam ra nga. Madu hta e myit hkrum nga jang, shanglawt mungdan bai lu na. Jahku lang na KBC Ramma Shawa Chyum Sharin Hpawng a bandung gaw, amyu sha gawgap lam hta jin grim rai nga let, awng dawng mungdan hpe gawgap sa wa na. Yaw shada lam gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam, anhte mungdan hta byin wa lu na matu, Karai Kasang a man hta dinghpring htap htup ai amu gun hpai nga lu na matu, Wunpawng amyu sha ni a hkum dingnum rawt jat galu kaba wa na lam hta lit la woi awn sa wa lu na matu, shanglawt ai mungdan hpe gawgap sa wa ai lam hta magam myit hte ap nawng daw jau nga na matu re. KBC Ramma Shawa Chyum Sharin Hpawng kaba angwi apyaw asim asa hte galaw la lu let de, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung lu na matu, tsawra hkungga ai nu wa ni hte ramma ni yawng akyu ja ja hpyi karum na matu mung, lajin dat nngai. Tsawra ai ramma ni yawng, jahku lang na, KBC ramma Chyum Sharin Hpawng kaba hta labau shang zuphpawng hku nna, ramma prat hpe manu shadan let shang lawm lu hkra shakut ga, manaw manang ni hpe mung saw shaga ga, nu wa ni mung, myit mu myit hkut ai hte, kasha ni hpe shadut let ra ai lam ni hpe pawm dat marit. Ndai sharin hpawng hta shang lawm lu ai ni gaw, laklai manu dan ai lam ni hpe tinang prat hta gaw gap la lu na re, yawng sa du marit. Tsawra ai KBC ramma shawa ni yawng, jahku lang na KBC ramma shawa Chyum Sharin Hpawng kaba hta bai hkrum ga.